Petra zo? Ar penn zo ouzhit. Pa sellan ouzhin-me e teu aon din. Na sellez ket ouzhin te neuze. Tennañ a ra din, gav dit? Piv? Hennezh, an hini a zo e-barzh ar melezour. Robert Gouin emaon pe petra? Emaon ket. Met farsal, sell, bugel ru ur pik divalo zo war e algez. Te ivez? Ket flour eo ma ren. N'emaout ket a-unan o vezañ burbuennek hañ. C'hoarvezout a ra gant an holl. Ma blev n'it ket evel-se, ma daoulagad n'it ket al liv-se. Sell 'ta. Hag ouzhpenn-se lavaret e vije ur paotrezig. Re bell ez ez ganti memes tra. Ma lavaran dit n'eo ket me. Met piv eo neuze? Me oar-me, un estrañjourez. Oh, paouez bremañ. Lez da chom. Perpellañ. Ba de... Perak emaout o sellet ouzhin evel-se? N'out ket memes hini hag hini ar melezour. Ha petra c'hoazh? Skuizh on da gant ar kozh-kozhioù nullañ. N'on ket peur. N'emaon ket, n'on ket evit lavarout pehini ac'hanoc'h eo an hini vat. Bon, n'ouzez ket piv on, n'ouzon ket piv out, ba setu perak e plij deomp bezañ asambles. Allez, emañ an tren o vont kuit. Arabat chom war-lerc'h. Deomp. War ar B emaon? Geo, geo, kae B. Un dra-se eo, ya. Ah. O redal an tren emaoc'h? Ya. Ah. Pe gentoc'h, o c'hendal unan bennak hag a zo tont gant an tren-se. Ah, me ivez. Oh, met dale zo gant an tren. Oh. Ah! Ah! Emañ o tont! Ya! Oh! Ket, ket! Oh! Ah, ge, ge! O tont emañ? Ya. Mais pelec'h? Oh, ket. Oh. Oh. Da rae all emaon o vont. Sur oc'h? Emaomp war ar ral mat? Ya, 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 goulennet 'm eus. Va digarezit, nec'het on. Emañ o c'hortoz un den ne anavez ket e lec'h tamm ebet. Hag arabat dezhañ mont e-biou an eil d'egile. Ya Ya, e wirionez, ne anavezan ket an den emañ o c'hortoz. Drol eo. Me kennebeut ne anavezan ket ar paotr emañ o c'hortoz. Nann Oh Graet hon eus anaoudegezh an eil gant egile. Dre internet. Oh! Setu, oh, sell 'ta, me ivez, ya, dre internet, graet 'm eus anaoudegezh ma hini evel-se. Evel-se ivez? Ya. Michañs, n'eo ket ar memes paotr. Oh! Tamm risk ebet! Ha paotrig zo ganin. Oh, oh, sellit. Oh! Ha ket. Ket, nann, n'eo ket ar memes paotr. Brav eo ar paotr-mañ! Eh! Brav-kenañ memes tra, hein? Eh, gortoz. Sell ouzh ma hini. Oh, oh, pegen brav! Oh, pebezh! Oh, oh, pebezh! Arabat mont re bell ganti memes tra. Oh, Oh, hini zo. Oh, hini zo muioc'h, muioc'h. Oh, ne c'hallit ket lavaret un dra-se. Ah, nann, gwir eo, met Lavarin dit. Lavaret e vije e plij ma hini deoc'h. Me a gav din. Oh, me a gav dezhañ. Oh, oh, me gav dezhañ. Oh. Ma plij kement-se deoc'h. Prest on d'ober un eskemm. Un eskemm? Sot a-walc'h e vijen gant ho hini. Un eskemm? Ya. Oh! Eh, n'eus ne, n'eus nemet eskemm ar paotriji, hein. Ha da pep hini d'ober e jeu gant hini eben. Oh, kavout a ra dezhañ e reller eskemm disoursi evel-se? Kaset ho peus ho poltred dezhañ? Nann, n'em eus ket. Lavaret en deus e gafe gwelloc'h gwelet ac'hanon amañ evit ar wech kentañ. Neuze, n'eo ket diaes. Gortoz. Ma hini ne oar ket piv on. Ha da hini n'en deus ket gwelet ac'hanoc'h james ivez. Setu graet an daol. Pa soñjit, pa fell dezhañ. Oh, neuze, mat. Oh, haste buan. Ya, haste afo. Oh, Dre Bluetooth. Oh, oh, Oh! Ah, setu an tren mat. Erruit? Ah, Ya. ah, ah, eh, merci, merci bras. Allez, kenavo. Oh, n'eo ket a ran. Roaz eget bremaik.